Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no tuaj pab tus muam thiab tus yawm yij nkawd hlais nplej na. Hlais twb yuav tas no na, tshuav qhov me ntsis no rau pem no xwb, tshuav txij li lub qhov pom no xwb na. Fab tas zog li, nplej los los kawg li cog ntxov tab sis ho muaj teeb meem ntau tsav ntau yam ces tsis khoom tuaj hlais nplej twb los los na. No yog kuv poj niam thiab kuv tus muam nkawd na. Hlais nyuaj tas zog li na. Muaj tub muaj nyab los tej tub tej nyab khiav tag li. Yuav tau ib tug nyab txuam Hmoob txuam Nplog ces niam tais yawm txiv, yawm txiv yog Hmoob, yawm txiv yog Nplog, niam tais yog Hmoob ces tus tub thiab tus nyab mus nrog niam tais yawm txiv nyob ces tshuav ob tug muam thiab tus yij no xwb ces tsis muaj neeg tuaj pab hlais nplej li na. Lawv twb, cov nram hav no yog lawv, lawv twb hlais tag, lawv twb pawv rau tim no, lawv twb ntaus na. Sab no ua teb pob kws ua teb nplej daj vwj vog li no na. Tim no yog ib tug tub thiab ib tug nyab nkawd, nkawd twb pawv tag, nkawd twb ntaus na. Xuas li cas ntaus tas zog, kho siab tiag tiag. Mus coj cov me nyuam me me nyob nram no thiab. Cov me nyuam me no los thaum twg quaj ces tsis tau tes ua hauj lwm li na, peb tug na. Thaum twg nws nyob nws no ces yus kuj tau tes hlais nplej, tab sis thaum twg yog tsaug zog quaj quaj ces ev rawv hlais nplej xwb khwv tas zog na. Muaj ib tug dej nyob nram no thiab. Tus dej nram no los muaj ntses kawg, noj ntses mas noj ntses tsw lwj tag li na. Dej no tsis loj tab sis ntses coob tiag tiag, ntses mas laim luas xwb. Tuaj hlais tau peb hnub rau hnub no kiag no. Tus ntug ces txij kiag qhov no los no rau sab tom no. Kab tias yog plaub leeg tsib leeg hlais ces thaj tsam yuav hlais li hnub no ib hnub thawv thawv thiab mas thiaj tas. Nplej siav tiag tiag. Nplej zoo no tab sis siav tas tas li lawm. Siav cuag nplej liaj cov no. Los los lawm, lam hlais lawm xwb na. Ua tsaug ntau rau ib tsoom saib thiab tsoom caum kuv na. Nej caum caum kuv los tas no ntuj los twb thaij tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb rau nej li, tsuas yog thaij liaj thaij teb, thaij nyuj twm sib ntaus, thaij tej nyuj zoo nkauj, nyuj kub ntev nyob rau hauv YouTube xwb na. Tsaug ntau na. Hnub puav no yog tau tuaj ntaus no mam li thaij rau peb saib dua.